Pierwszy zejdź się ten starszy. Pierwszy wejście. Do góry stawaj jeden, kolem. Dobrze. Stopę wybierz. Dobrze. Stopę drugą zbieraj. Tak. Uderz, kopnij w cel, kopnij w zdjęcie kolanowe. Dobrze, dalej. Okej, jeszcze troszkę. One, two. Stój mocno, Staszek, nie daj ręki, Stasiu. Wow. Staszek, zakończ. Nie daj ręki, głową, w głowę wyjmuj. Kolano wstykaj z głowy, Kako što se čikuvaše, pobedi Pinigin od Sovjetski od Zeus. Krajina borbata na duše kod B, bilo te pobedi sovjetski odborač Marta.